Mande sakantion ka·saani, dakchakani aro namako dakna skanian gapa. Uarangko je a·seloba ong·genchimoba, uarangko an·ching sakantian dingtangatna gita namja. Da·o an·ching golpo knanggen. Gimikan ma·sia mangkram, jean ka·namgijagipa jo·ongrangoni jatsa. Salsao saksa mande mangkramni an·chengo dongengon chi re·baenba ua mangkramko sripbangengako nikengachim. Unon ua mande mangkramchi changenba uako jakchichi ki·sangko ba mangkramko rim·e saldoengachim. Uno rang·san mangkram uko delataha. Adita somaina ua mande ua mangkramko jokatna gita joton ka·engon changni chang ua mande delaniko man·rikrika. An·ching sakantian ma·sia mangkram delon aiao inme-chaktopilgijagipa sakgnaniko man·a. Indaken ua mandeni changni chang ua mangkramko jokatna gita dakako nikenba saksa bi·sa una agana. Mama, maina na·ara mangkramko jokatenga, uade nang·kode delaigen. Na·a jegitaba joton ka·bo nang·kode delaigen, nang·ni dakchakanikode uade ma·sijawa. Uno ua mande chanchina gita a·bachenga. Indiba ua mande watgalja. Indaken ua bol bijakko akenba bol bijakchi uko dol·romroma gita dake uni janggilo rim·enba uko saldoaha aro ua mangkramko chi dubiangoniko jokataha. Uko niken ua bi·sa ua mandeo sing·aha. Mama, na·ara maina indake an·tangko sakgnako man·genchimoba mangkramko jokataha? Unon ua mande ua bi·sana aganaha. Ango ba nang·o mande ong·e an·ching saksa sakgipinni dukko ga·ake donganiko ba dakchakaniko nanganiko an·ching nie dongna gita amja. Mande sakantion an·ching dakchakna skani, ka·sachakani aro namako dakna skanian gapa. Indaken ua bi·sana ua mande agana, an·ching je a·selo chagronggenchimoba, je a·selo ong·genchimoba, an·ching an·chingni mandeni namnamgipa gunrangko an·ching dingtangatjana aro uarangko an·ching man·a dipete namgijagipa chagronganiko ong·genchimoba, bate uarangko an·ching jakkalrikrikatna, indake dakanichi an·ching a·songko, jatko aro songsalo namnamgipa, nitogipa aro chuani dal·anganiko an·ching ra·bana gita man·gen.